turambukiye amaboko. Gutabarwa kuracyahari kubayirondera ijoro n'umurongo. Gutabarwa kuracyahari kubeshejwe bakagenda nk'uko Imana ishaka batoyitabaza. Niyo yabivuze ngo mpamagara nanjye ndabitaba muntabaze ndabataba. Haleluya. Niyo yavuze ngo muntabaze ndagira mute? Oya, niyo yabivuze cyane siyo. Irabesha cyane nibesha. Ninya kuri. Yafashijwe n'iri jambo. Haleluya. Abayitabaza ni muhumurizo batabara. Abayitabaza humurizo batabara. Abayihamagara ataco bapfanayo humura Imana izobagira neza. Ubutabazi buracariho. Yesu akiri ku ntebe y'imbabazi ubutabazi buracariho. Abantu bacihana bagahindukirira Imana ubutabazi buracariho. Abantu bacizera ubushobozi bw'Imana no gukora kw'Imana ubutabazi buracariho. Buracariho ubutabazi. Buracariho ubutabazi. Nagomba ndakubwira ngo kura amaso aho wari uyasize. Kura amaso aho wari kure yaraba. Kura amaso. Kura amaso aho wari ko wiyumvira. Kura amaso mu byiyumviro byawe. Kura amaso muri logique n'ubwenge bwawe. Kura amaso mu byo wari kurabarisha. Ariko hanga amaso uhoraho. Uyu mugoroba hanga amaso uhoraho. Uyu mugoroba ubwira Imana ati ndungikira ubutabazi buva hera ho rusengero. Uyu mugoroba ubwira ati Imana ndasubiye kuguhindukira murengezi mwiza. Menya yuko ubutabazi bukiriho kandi abakwizigiye batazotoma n'isoni kandi ababatoranije. Haleluya. Bibiliya ivuga ngo kuko yageragejwe ashobora gutabara abariko barageragezwa. Asante Yesu Kristo. Haleluya. Kubera Yesu yageragejwe, kubera Yesu yahuye n'ibyo wahuye, ashobora gutabara bariko baramutabaza. Kuko niwe yabivuze ngo ntabaza. Ntabaza naje ndabatabara. Haleluya. Ntabaza. Ntabaza. Ntabaza basha ntabaza. Nta kindi akugomba ko agomba kutabaza gusa. Nta kindi cyatumye Hezekiya atabagwa. Yaratabaje. Haleluya. Haleluya. Iyo some hariya muri Yeremiya nsanga avuga ngo wewe Yeremiya mpamagara nanjye ndakwitaba. Ntabaza nanjye ndagutabara. Mbere ndakwereka n'ivyikinzi n'ivyo utangabona. Haleluya. Haleluya. Mana yo mw'ijuru. Igituma ntiyikurikira nuko yantabaye. Amen. Nico gituma ntiyikurikira. Yabaye amahoro, yabaye ibyaha, yabaye umunezero atawona bifisha. Ibaye ibyaha, inyemerera ngira n'ibisezerano nayo, ibwira ngo murabaratemwa nanje. Murabanya amasezerano. Itwemerera umugabane kuzobana nawe ibihe bitatoshira. Nico gituma ndayikurikira, nico gituma ndayirondera, nico gituma ntagira ubwoba. Haleluya. Yera. Reka kugira ubwoba. N'uyiteguye kuntabara. N'ejo yarantabaye. N'uyu munsi arantabara. N'ejo azontabara. No mu bwiza azontabara. No mu kundi kwezi azontabara. N'iyi myaka azontabara. Reka ntabare n'umutabazi w'umutabazi. Ntacyo twayiburanye. Niki twayiburanye. Ntacyo twayiburanye. Nimba hari ikintu ataratunganya neza umenye ko hari ikindi yakoze. Kandi icyo yakoze cyari gikomeye gusumba icyo atarakora. Nukuri. Nukuri kose. Nimba hari icyo atarakora nacyo bitwaye umenye nimba hari icyo atarakora. Hari icyo yakoze kandi cyari gikomeye. Azoreka gukora gito. Natamuvuka nari he. So wawe ari he. Nyokwani wawe ari he. Baba ni bari he biga. Kwa
gisumba ikindi. Urazi imitego yateguye uyu munsi uba warapfuye, uyu munsi utakiriho, ariko uyu munsi ukaba ukiriho, aho nta kintu yakoze. Noneho yakoze icyo azonanirwa na cya kindi, azonanirwa na cya kindi, iyo guhaye urupangu izonanirwa kukugarira, izokunanira kukubakira. Icyo yakoze nibyo byari bikomeye cyane. Hari icyo yakoze umwami wacu tumudugirize cyubahiro. Aragahora ku ngoma, hari icyo yakoze, hari icyo yakoze, kandi n'ubu hari icyo agiye gukora, hari icyo yakoze, n'ubu hari icyo agiye gukora. Ahora akora neza, ahora ari umwizigirwa, atwiyumvirira ibyiyumviro byiza, adufise ku mugambi mwiza w'amahoro. Haleluya. Notelo bosike tutemeneta. Abadayimoni bariko baraguca intege, abadayimoni bariko barakwihebuza, abadayimoni bariko barakubwira ngo ntibona, bariko barakubwira ngo ntakimaze, bariko barakubwira ngo ntacyo yakoze. Banza ushime ibya mbere, hanyuma ikorere ibya kabiri. Shime ibya mbere, oya basha, hari icyo yakoze, hari icyo yakoze mu mwaka uheze, hari icyo yakoze kuva mu 2014, hari icyo yakoze, hari icyo yakoze, hari icyo yakoze mu gihugu cyacu, hari icyo yakoze mu muryango wawe, hari icyo yakoze cyagihe abarozi baguhagurukiye, hari icyo yakoze cyagihe mu masasu, hari icyo yakoze amabarabara atarengana, hari icyo yakoze amakaritsiye atangwa muri karitsiye baje mu yindi. Oya abasha, hari icyo yakoze cyagihe bari Kongo, cyagihe bari hirya, cyagihe bari mu misozi, cyagihe bari mu modoka abandi bagapfa bagasigara. Hari icyo yakoze cyagihe bari mu bitaro abandi bagapfa bagataha. Hari icyo yakoze cyagihe baza kubyara bamwe bakaburabuza bagatahana umwana. Oya, hari icyo yakoze, hari icyo yakoze. Bamwe barananiwe uyu munsi, ntibakiri mu gakiza, ntibakiri abakozi b'Imana, ariko ive uracyakorera Imana, uracyavugana nayo, urayitelefona ikakwishura, ukayibaza nayo ikakwishura. Hari icyo yakoze we, hari icyo yakoze muri repentance, hari icyo yakoreye mu bana b'Imana bo muri repentance, hari icyo yakoze kubera yakoze kiriya. Nubigiye kugutabara, ugutabarwa ikurungike tuvuye aheraho urusengero. Uratambuka abandi badatambuka, uravuga abandi ari biragi, urakanura abandi ari impumyi, abandi yo Mana we ndakwibutse, ndakwibutse. Abandi bariko barongerezwa ibihemu, nawe uhema ku muntu, usinzira ku muntu. Abandi baryama baronka itiro bariye imiti cyangwa ibinini bita fenerega cyangwa ibyo kubasinziriza, ariko wowe ukuye injya ku muntu utusinzire. Hari icyo yakoze, icyo yakoze, kandi ko yakoze icyo agiye gukora n'ikindi. Haleluya. Hari icyo yakoze kandi agiye gukora n'ikindi, kuko mu maboko yiwe havamo ibyiza gusa, havamo amasezerano gusa, havamo amahoro, havamo guharira ibyaha, havamo gutabara abayo. Haleluya. Oya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Ndakunda umwami wacu Yesu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Umwami Yesu nashimwe. Ndakuzaniye ijambo rivuga ngo ubutabazi burahari, kandi naho utabona inzira izoca n'ahandi. Bimanya ngo uyu mugabo yaramaze iminsi 30 arindira gutabarwa n'uburenganzira na audience. Nahasomye nafashijwe cyane, ariko nta butabazi bwari buhari. Mugabo ngo Esther aravuga ngo ndaciye mu byagezwe, ndagiye nimara gupfa mpe, ariko kubera yari yizigiye ngo ndaza gutabarwa kurahari, agenda aciye mu byagezwe, agenda mu bidashoboka, agenda abona ko bidakunda, ariko ageze imbere y'Imana kubera ubutabazi iyo buhari, ibidashoboka bica bishoboka. Ko nta muntu yumva ubutabazi hano.
mutabazi hano iminsi yose ijambo kugira rigire ubushobozi banza kuryizera ukarigira iryawe. Amena. Iyo utarigize iryawe ricara iry'uwundi. Iyo utarigize iryawe urigira iry'uwundi ricara iry'uwundi. Haleluya, haleluya, oya haleluya. Muyomba baramugerageje ntacyo yakumariye. Senge wawe abamwiganye abamusangiye amakaritsiye cyangwa imiryango cyangwa ubwoko cyangwa n'ibindi sinzi muhurira ko ntacyo nzi ntacyo bakumariye ariko ntacyo bitwaye. Hari uzanye umutabazi atakindi mutana kuretse izina ry'Uhoraho ryonyine. Ndumva ubwiza bw'Imana hahari, ndumva amavuta y'Imana hahari. Uwo muntu ajya gutabara atabara atarabyiyumva, atabara atarabya imyaka umaze, atabara atarabya ubwoko, atabara wewe niko ndabona ntabara mvuka kure mu cyaro, niko ndabona amahoro ankura ahantu mu gahinga akanzana mu gisagara akankura mu byaha ngenda gusa akanyambika umwambaro w'abana b'Imana. Yo niko ndabona uwo mwami ngena atabara we atabara. Mbega umutabazi ubwitiki kuronka amahoro n'ubutabazi, guhirwa ibyaha n'ubutabazi, kuronka amasezerano n'ubutabazi, kuronka umunezero n'ubutabazi, kugira isezerano ridahinduka n'ubutabazi. Amen. Uhoraho akurungikira ubutabazi. Uhoraho arungika ubutabazi ku bana b'Imana. Uhoraho agiye kuzana ubutabazi n'ukuri kose. N'ukuri kuhoraho iri si ijambo ryo gushusha abantu gusa. Oya, igituma ndamuvuga nuko yakabaye. Nta muntu ari hano aratabagwa n'ijuru. Haleluya. Nimba hari umuntu amaze gutabagwa n'ijuru rimwe gusa basi. Rimwe. Vuga rimwe. Rimwe ryarabayeho. Jewe mvuze rimwe. Mvuze nshatse nivugire rimwe jewe nivugire rimwe gusa. Jewe mwami wanjye nivugire rimwe gusa. Yesu Kristo.